No kochani, witam uroczyście o godzinie, niech no sprawdzę na moim drogim markowym zegarku, za 8 zł, godzina 2:33 w nocy. Właśnie jestem po 9-godzinnym streamie łącznie, gdzie sobie przypominałem świetną grę The Last of Us przed premierą dwójeczki. I słuchajcie, co skłoniło mnie do nagrania vloga o takiej porze i wystrojeniu się tak elegancko w tak zwany po śląsku szaket, marynarkę i w oryginalną koszulkę z Lacoste. Afera, moi drodzy, afery nie czekają, a jako że mam jeszcze trochę siły i jakiś taki dzisiaj w ogóle dobry, bojowy humor, to stwierdziłem, nagram tego vloga i przemówię do was, szczególnie, że dawno niczego takiego na YouTubie nie robiłem. Także zostańcie, bo będzie ciekawie. Słuchajcie, co się stało, moi drodzy. Larum grają. Co robić? O co oczywiście chodzi? Chodzi oczywiście o to, że wczoraj, w zasadzie jak wy to oglądacie, bo ja to nagrywam teraz w nocy, wy to oglądacie jutro, w sensie dzisiaj, ale później, w sensie za dnia, doszło do takiej sytuacji, że CD Projekt, firma perła w koronie polskiego game devu, perła w koronie polskiej gospodarki, która za sprawą gry Wiedźmina, na podstawie której napisano mało ciekawą książkę, propaguje po prostu polskie gry i polską kulturę na całym świecie, na po prostu nasze objawienie. I ja to oczywiście wyzłośliwiam się tak tylko troszkę z tych ludzi, którzy traktują CD Projekt jako jakiegoś mesjasza, bo generalnie ich jako studio i ich prace, gry, które tworzą, wiecie, że wielce szanuję, bardzo lubię i jestem ich posiadaczem, nawet w wersjach pudełkowych, co nie jest takie częste w obecnej dobie, w obecnych czasach. I oni postanowili zmienić logo na swoim fanpage'u na, kochani, logo CD Projektu, które wpisane jest we flagę tęczową, flagę promującą środowiska LGBT. Jeżeli ktoś jeszcze nie kojarzy rozwinięcia tego skrótu, niech sobie to znajdzie w necie. No i dlaczego to zrobili? W zasadzie nie ma żadnego wytłumaczenia, ale wiecie, a jeżeli nie wiecie, to ja wam powiem, że miesiąc czerwiec jest tak zwanym miesiącem dumy, Pride Month, czyli taki miesiąc dumy z tego, że jesteśmy osobą jakąś tam właśnie LGBT+, przepraszam, tam jest jeszcze plus na końcu, mam nadzieję, nikogo nie uraziłem, czyli jesteśmy gejem, lesbijką i no niestety ja tylko, i bi też chyba się tam zalicza, innych nie znam, bardzo mi, wybaczcie mi. I dlatego oni to postanowili ustawić i moi drodzy, wywołało to, możecie domyślić się co? Wywołało to po prostu gównoburzę, szczególnie, że dotknęło to, prawda, CD Projektu, mesjasza growego, mesjasza Polski. Po prostu czytając te komentarze, powiem wam, że czacha dymi, głowa mała, oczywiście ścierają się w zasadzie dwie takie przeciwległe wersje, czyli jedna jest taka, że to już jest koniec, że to jest w ogóle karygodne, takie coś, że ja anuluję pre-order Cyberpunka, odinstalowywuję Wiedźmina z komputera i w ogóle nie chcę już na CD Projekt patrzeć nigdy więcej. Drudzy mówią, że to dobrze, że to się nawet używają takich argumentów typu, że to się przyda w tym zaściankowym kraju i po prostu tutaj są tarcia, po prostu no niewiarygodne gównoburze na tym nawozie wyrosły. Jak macie za dużo czasu, to zapraszam do poczytania na ten temat. I teraz można by sobie zadać takie logiczne pytanie, każdy, kto jest fanem gier komputerowych, a szczególnie fanem od CD Projektu, jak to wpływa na mnie, w sensie jak ja to odbieram jako potencjalny na przykład nabywca ich nowej gry. No ja mogę odpowiedzieć tylko za siebie i ja generalnie udało mi się wykrystalizować tutaj dwie takie myśli. Pierwsza myśl jest taka, czy w jakikolwiek sposób mnie to jakoś uraża, nie wiem, obrzydza, odpycha i czy ja już spakowałem swoją kopię Wiedźmina 2 i 3 pudełkowe i już je spaliłem w piecu? Nie bardzo. Ja to traktuję na takiej zasadzie, jak na przykład dam wam taką metaforę, żebyście to mieli z czym porównać. Są tacy ludzie, którzy na przykład bardzo łączą artystę, na przykład muzyka,
wokalistę, aktora, z tym, kim on jest w życiu prywatnym. Wiecie, o co chodzi? Na przykład tworzy świetną muzykę, ale na przykład wiem, że on bierze narkotyki, albo nie wiem, tam miał 3 żony, albo robi coś tam i ja już mówię, nie, to ja już nie, podziękuję, bo to może i fajna muzyka, ale taka niemoralna osoba tej postawy, taka niemoralna postawa tej osoby. Po prostu tak mi się nie podoba, że nie mogę tego jakby przeskoczyć i no, ja podziękuję. A druga strona, drugie podejście, które ja osobiście sam wyznaję, jest takie, że gówno mnie to obchodzi, co ta osoba sobie robi, z kim, czy to jest gej, czy to jest lesbijka, czy bierze narkotyki i tak dalej, bo ja jestem odbiorcą tego produktu, filmu, serialu, konkretnej piosenki, albumu muzycznego i tak dalej. I to ja mówię, jest fajne, podoba mi się brzmienie, aktorstwo i tak dalej, a co oni sobie robią w łożnicy i w zakątku domowym ze swoimi znajomymi na imprezach i tak dalej, bla bla bla, totalnie mnie nie interesuje. Dlatego, a ludzi tych, którzy w jakiś sposób to zniechęca od danej postaci, trochę mnie to po prostu dziwi, bo tak naprawdę to co was to obchodzi? I dlatego też oni sobie wystawili takie logo i okej, dobra, czy to mnie jakoś obraziło? Nie wiem, nie urażono tutaj jakoś za bardzo żadnych, nikt mnie do niczego nie przemusza i tak dalej. Nie jest to logo wydrukowane albo naklejone na przykład na pudełkach z cyberpunkiem nawet, to też jakoś szczególnie by mnie tam nie zraziło, ale wiecie, o co chodzi. No, tak sobie ustawili i okej. Nie czuję się zbytnio ani lepiej, ani gorzej. Ja nie jestem osobą LGBT+, ja jestem heteroseksualnym mężczyzną, także ani to mnie ziębi, ani grzeje, po prostu nie spowodowało, że piana na ustach mi wystąpiła i że Mati, Kuba, to już nie lubimy CD Projektu, nie? Także nie, ja Cyberpunka nabędę i będę grał i w Wiedźmina też pewnie jeszcze sobie przejdę wielokrotnie. Także nie zraziłem się. Ale teraz druga strona medalu jest taka, że gdybyśmy zaczęli się zastanawiać i gdyby komuś przyszło do głowy, że CD Projekt czy inne firmy, które ustawiają sobie na przykład takie loga, robią jakieś tam takie wpisy, czy też nie tylko a propos LGBT, ale też innych tematów, na przykład ostatnich tych głośnych, wiecie o czym mówię, nie będę już to mówił, bo znowu bot wykryje jakiś algorytm i mi ten film skasują albo ograniczą wyświetlanie, to oni po prostu niestety, może teraz zniszczę komuś wiarę, ale oni tego nie robią z dobrego serca. W sensie oni tego nie robią dlatego, że oni naprawdę jakoś sercem są z tymi osobami LGBT, czy tam innymi tymi środowiskami, oni się tak czują. Nie robią tego dlatego. Robią dlatego, bo to jest biznes. Robią dlatego, żeby na przykład nie zrazić do siebie masowych odbiorców z Stanów Zjednoczonych czy z zachodniej Europy, gdzie takie ideologie nadal są bardziej jakoś i popularne i jakoś przyjmowane, że tak powiem, z większą ochotą niż w Polsce. Także ich interesuje to jest biznes. Na pewno też nikt nie chce paść falą bojkotu, że jest, wiecie, nietolerancyjny, że jest jakiś zaściankowy, że jest rasistą i tak dalej, bo to wszystko się odbija na słupkach sprzedaży. Także myślę, że generalnie nawet gdyby ceną było poświęcenie kilku tam tysięcy, czy kilkudziesięciu, czy set niezadowolonych graczy z Polski, to nie jest to zbyt wielka strata. I mówię to oczywiście z całym szacunkiem do CD Projektu, naprawdę, ale myślę, że większość was jest tego świadomym, jakie są korzenie takich akcji. I teraz przy okazji jeszcze zadałem sobie takie pytanie. Znaczy ciężko mi trochę się wczuć, bo jak już mówiłem, nie jestem osobą z tych środowisk, ale wydaje mi się, że gdybym był osobą na przykład homoseksualną i gdybym był świadkiem wszystkich tych akcji, jak na przykład to ustawienie sobie tam tęczowego awatara, nie tylko przez CD Projekt, bo to nie tylko oni robią, ale przez liczne firmy i to wszystko, i byłbym świadomy po prostu, że tego naprawdę tak nikt nie robi z dobrego serca, tylko robi to z kwestii marketingowych dla świętego spokoju, lepszej sprzedaży i tak dalej, to czy ja bym się poczuł lepiej w takim momencie? No chyba niekoniecznie. Nie wydaje mi się chyba, żebym siedział i mówił: jest, tak, CD Projekt! Ustawili tęczową flagę na awatara, popierają mnie, jest super! Wydaje mi się, że nie obchodziłoby mnie to w takim samym stopniu, tak jak nie interesuje mnie to teraz. Albo bym się z tego śmiał,
Albo bym się może nawet trochę w sumie zasmucił, że gdzieś tam te moje środowiska, z którymi ja się utożsamiam, gdzieś są tak naprawdę wykorzystywane w sposób jakiś taki marketingowy i tak dalej. Także no, ale aferka jest, cóż by to było, gdyby nie było aferek, nie mielibyśmy o czym dyskutować, a ludzie na YouTubie nie mieliby o czym nagrywać vlogów. Także słuchajcie, to tyle ode mnie. Dziękuję wam pięknie za uwagę. Powiedziałem co chciałem, godzina 2:45, wypadałoby się położyć spać. Was oczywiście zachęcam do gorliwej, gorącej i żarliwej dyskusji na ten temat pod spodem w komentarzach, ale kulturalnej oczywiście, żeby tam się nie wyzywać brzydkimi słowami, bo potem ja to muszę moderować, usuwać, blokować i tak dalej. W każdym razie pięknie dziękuję za uwagę. Oczywiście materiał możecie jakoś tam ocenić, czy pozytywnie, czy negatywnie, ale do jakiejkolwiek tam akcji, reakcji zachęcam. I tyle. Widzimy się. Trzymajcie się. Do zobaczenia.